Dilaporkan pada hari Selasa tanggal 7 Februari 2023 sekitar pukul 16.30 di wilayah Jalan Langasari, Bontokusuman, Yogyakarta telah terjadi bencana pohon tumbang. Pohon tumbang diakibatkan karena adanya curah hujan yang cukup tinggi disertai dengan angin yang kencang, dan dimungkinkan pula karena akar pohon yang sudah lapuk sehingga menyebabkan pohon roboh di tengah jalan. Pohon roboh menimpa tiang listrik dan tiang telepon, sehingga tiang listrik dan tiang telepon tersebut juga ikut roboh melintang di tengah jalan. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut. Tim BPBD, relawan, kepolisian, dan warga langsung mengevakuasi pohon yang tumbang di tengah jalan agar bisa dilalui untuk akses kendaraan. Proses evakuasi pohon dari sore menjelang malam. Untuk situasi masih hujan, tim bekerja keras untuk mengevakuasi agar jalan bisa dilalui kembali. Pohon tumbang Jalan Langasari, persimpangan antara Putri Brata sampai dekat pertigaan Putri Brata Langasari. Pohon tumbang. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.